tina i tua o tatou aiga. Ai lava pelega le lagi ua le malo. Malo Paolo. Ou te manatua ai le tala a le isi tamaloa e aoga toeaina sa fai lona atalii. Fai lona atalii, atalii ae ave ave sau sii. Fuafua au upu i mea e te alu ma oe. Ona faapea lea, ia, faamalulu atu. E fia le kupu e 10 atu. Faitau i tua, faitau i tua i lena itu. Tapu, tapu, tapu. Manaia lena e pei e tele a. Ia. Ia leaga o si a matou aiga lea i tau kolegi le matou vaa o lea ua amata le kolegiga. Ioe. E lelei lava o mea faapea e kolegi ai. A le avatu ai leai ma se isi apiti e se vaa. Ia, na ua maea atu le seleni. Faapea lea o sa matou faamatalaga. Ia, o le koga lea e ufiufi atu ai ia koga na ua tea atu i lena itu o le tatou aiga. Ia, ou te talitonu o lea ua tea atu lena itu o le tatou faamoemoe. Ma e talitonu lava le agaga o lau tofa lea le a alo i lenei aso mo le faamoemoe. Faapea lea, o lou lafo lea. O lou tualafo lea. O lou faaipoga lea o lau sauaga i se taimi. O lau lafo tagoa lea, $400. Ia, faamalulu atu. Leaga ta te nofo lava ta te popoe. Na o sina taimi lava se i ou liliu ane, leaga e faigata le tapuaiga a le tatou nuu. Ma le agaga faaaloalo. Paia o le tatou nuu, matou te momoli le agaga faafetai i lenei itula, tusa ai ma le tapuaiga lele ua matie ai lenei itu. Ona faapea lea o sa matou faamatalaga, sau mai, ua avea lava lou fofoga ma fofoga o le tatou nuu i lenei taeao. Alo mai ae se i taumafai atu le susuga ia Ifo lea ma lenei itu o le aiga. Leaga e faigata le tapuaiga a le tatou nuu. Ia, koga ia ke atu ngai kua tatou ai. Ia, male, seleni lea ke atu lau fetalaiga. Ia, aua tapuaiga o tatou. Ia, sa matou faamatalaga lea, faamanuia le Atua i tapuaiga i lenei aso ma le agaga faaaloalo. Ia, ua leai se lala o Samoa ma le iila e le i oo i ai le lauga i le taeao ma le aso. Ma faapea loa se kalakalo, fai ma fofoga momoli o le aiga o Salekaua ma le tatou nuu i se taimi na ou afe atu lea, a o la ua tu mai le tootoo o Leiataua i le soo. Leiataua, manuia le tanoa. Taua. Ia, o lea e matau atu o lo o i ai suafa o le tatou aiga lenei. O Fale Alesi le ia Taua. Alu atu a ua le tofu le ia Taua, ia faamalulu atu. O le le ia Taua lava ua oo atu ai, ia faamalulu atu. Le isi le ia Taua lea. E laki lava le le ia Taua na e pito mai luma. Le isi le ia Taua lea. Faitau ane lava e lau susuga le tulaga o le. Ia, leaga o lo o i ai le tapuaiga i lena itu, faleupolu i lena itu o le tatou aiga. Seleni lea e tea atu i ou aao, faatau ai se pulole a le tulafale. Faapea so matou manatu, alofagia e le Atua le faigamalaga a le tama ia Leiataua. Maua sona nofoaga tumau le ola e faavavau. Alofagia foi e le Atua lana faamafanafanaga i le tiga loto faanoanoa ma le fanau, aemaise lena itu o le aiga. Pei o sa matou faamatalaga ia, faamanuia foi le Atua i le tapuaiga a le tatou i lenei aso. Le a se taimi foi o le a tatou taumavae ia, i ai le agalelei o le Atua ma lana faamanuiaga. O le tatalo, aua ne i soloa le pue pe gausia le tootoo i lau fetalaiga, aua le feagai ai paolo ma gapa o lenei aso, aua le usuia o le fono i le susuga ia Leiataua. Sa matou faamatalaga lea ma le agaga faaaloalo faalava le matou tootoo.